Ang MLSIP yakar phano ani tipra sarokni bagui ang samung khlai thanai je jaga dukho kosto kebeng mung phaio jei mansak ang chubanai logi rinai norok tawana badi norok bo jotono kha phiogui kha kuar bai kai joto tipra sarokno hamjaknani saitok baidi engkaino jeng salsa yok sama mannai pia khoroksa tei khoroksani biruddhe kok salaiwi khoroksa tei khoroksano majra berui kok salaile jeng kono dino yok sama manglak haini bagui no ang tipra sarok no joto lukurok no koinai jeng jotono pal baksa ke samung khlai thai jeng chini politics rajniti no torjakyawi jeng dophano se sigang torjakna nangnai hai ke chini dopha phiokjaklak. Sound disturbing network problem ni bagui network ni bagui sound kita khayango wati go wai jo. Hello sound clear ungia ungkha mele yakar phano straight hutle MLSIP yakar phano chini dophani bagui samung khlaimani amuto yakaria dophani bagui samung khlaina thangnai sound phaya khoda network problem ni bagui sound phayango network problem ni bagui sound phayango MLSIP yakar phano sing dophani samung khlaimani abo yakaria joto live nai tongnai ani rangchakni lukurokno ang belaike hambai mario norok ano logiri mani bagui tei kaisa ching no ang norno koinani muchungo tei koinai je sing social media Facebook WhatsApp tongmani bagui no sing joto bai tabuk kwrwngui tongui mano pia social media Facebook WhatsApp o simi sing comments relai tongma bai nia sing jefru nango jefru khorangti salanya nango jotono nokni nongkhorui sing lamao ma phaileinai ma chiri khoklainai engkaino chini asol samung sing khlaimannai sing nogo asuk tongui comments simi rima baibo engya sing lamao nongkhorui samung ma khlainai
Gay ang MLC biya karfano norok jotto bebak ani live night tongnai rok norok ani logio tongo aboni bagui ang norok no belai belai khai hambaya pharo wartho semang assembly obo assembly o ang already triparle nikok sajak kok borok nikok sajak amo to jesapano sawi mana kuno beparia lukuno kubui bekabai hamjaknani abose asol kok tabugo je jara jara राजनीति no torjagui tongko hingke ang borokno koinai राजनीति no torjagyawi dofano torjakna nijora sokpaikha dofa torka yoksa manka hingkaise जों जेकुनु राजनीति khlaibo जों kaham samung khlaimannai haifano ang ani simna amchayo je mansak samung khlai tongo tei khlainai सारा त्रिपुरा नीति प्रसारक जो जगह जो न पुसगिरी मैया जो सगरी मैया अब तो कुबुइको अनि बागै अनि खावो पिसिसा आं वानसुका जे अमहाइके त्रिपुरासा नि बागै सामुखलायने हिनि जों वानसुक फाइतेतै दाबुक जदिनो जों त्रिपुरालेन निकक रक जों तिसालाइलिया त्रिपुरालेन निकक रकनो जों पगै थांखांखाय बाहायकै जानाय वानसुक मुं रकनो वानसुकैनो आं दिनै MLC याकारखा aboni logi logi ang party obo resign rikha Ashok Dev right wrong abo norokno bichar khaidi ang je man bagui samung khlainani bagui chaitokjak tei chaitoknai tei khlaibo thangnai gai miyani simi phone call message wangma newspaper rogo belakino ani resignation tui kok silayo baksa kaham baksa hamia silai tongo haifano norok ani logi tongma bai ang mungsa banaya ani samung bisikango norok ani logi tongkhangkai जों tebo kaham samung khlaimannai nei wansugo tei thinango tini 30 tarik June 2021 thinango chini tiprasarokni thangnani lama जों निजि निजिनो मा हगलायनाय लामा मा सोनाबलायनाय जों शुधु पलिटिक्स न राजनीति न तरजागै निजि बाय निजि कथालाय माइया आमते हाय हिंकैले जों चिनि लामा न सोनाब मानगलाक आबुनि बागैनो आं कयनाय जत लुकुरकनो जे फायदि जों राजनीति न तरजागयावै जों दफानि बागै सामुं खलायानो खरकसा ते खरकसा न माजरा बेरि कक सालायावै जों खरकसा बाय खरकसा याक बाय याक रमलायै दफानाव फियगनो बागै बिसकांनि सामुं जों खलायलायनाय जों शुधु बुखुगो दफा दफा हिनि दफा हिनि बुखुगो इसिमि कक सायावै जों सामुं बायबो एकेबा सामुं बायसि जों दफानो फियक माने लिवि माननाय आइनि बागै फायबायदि जत मिलिलाय जों दफा यक सानो माननायनि जे सामुं आ सामुंनो जों खायलायनो के तिनि बेबाग आबो काहामनि बागै थैंक यू रामेंद्र Shambhudev what is your next step sir ani next step जों दाबो वानसुक जायखौ जों त्रिक वानसुक लायनाय तामो next step तामो खायनाय तित्रा दफान leader आं नों जतन leader आं सिमि leader आमते हैया leader गोबां माना दङ जत leader न गाहाम
kebo hamiya jotono chini ti prasad bagi samung khlanya hini wansukjak leader mangno gai tabuk joto leader rokno omono koinai je faidi जों jotono mililai ek jagao khai thansaklai जों dofani bagui samung khlaiyana ke hoyto ajaga kwbangma baksa hinui mano sawui mano je nungke bisik leader kaham अथवा original duplicate leader amte haikok kasawi na mano ang bai khabai nani kogya जों samung se khlaite samung baise sinimung te pal baise pal tongke sal abo joto borokno saimana tiprasaro sire saiman ma baise miya जों samung gobo जों a kokno जों mathe panai hadi takhur bukurok joto rangsani lukurokno ang coronavirus pandemic ni jarao tei ase koklo riglak ani nogo tebo borok khai tongkha borok bai bo kok sawi borokno maro hornai tei joto leaders te ani live nai tongnai joto takhur bukurokno ani khaksangma sari kaham tei joto